kurende naso kwegena. Tiaturiria segetabu geito litukoria getabu kyomubaro 13 uchakere 20 na isano nemo marikago tebaiga agotebaiga bakaira na guchia semusa na Haroni na asomuganda bwonzi wa Israeli agokadeshi aseroro ya Parani bakabatebya amanganonsi na bakaborokia okwama wenselia rabwo bagatebya Musa twagenda senselia watutomete twayenyora nganente nengu eri namabere namoke ora okwama wenselia kolende nonya nabo igo abantu bamenyeteo nigo bali ne chinguru na emeche yabo nemenene mono na ndege egitire buya nechindwaki tali ayoka kolende boigo ntwaro abantu bororeri rwanaki bararoro abamereki nigo bamenyete ase ense ya Negebu ense ya Irianyi ense eria abaiti n'abayebuse n'abamori nigo bamenyete ase ense yebitunwa abakanani barabwo nigo bamenyete ase nyanja enene mbarabare nande ange noroche rwa Yordan kolende Kalebu agakiria abantu 30 kolende Kalebu agakiria abantu tibaba isa kwamereria Musa agateba tigatogende bwango erinde toire enseria ekiagera intwe ntonyare kobwa enseria abantu balia bagende tamonere bagateba intwe titokonyara koruania abantu balia tobabuwe nigo bare ne chinguru gotobwa asayo bakarentera abaisraeli amangana amabe igoro yenseria bagende korota bagateba enseria tuatara imeyaye koyerota nigere ense egoita abantu pamenyetao abantu bonsi twarora na batambe mono entwarora amamonto abantu bororeri rwanaki intwe nigo twerora nga abasini ni mono tulebuna ebisase naboigo twaolekana ase bare uyo mintone ase mambi yabono kindigetigo kwana yana teba ngikiringa kiane ase linga nalio monene ase mambi endi linga tali aso goba kolende naso kwegena kolenga namuna twabere tukurigereria emika yo goba kero muikabu goba soire meyo monto nigo monto akoborwa chinguru ne kero monta aborwa chinguru oika osirio kwegena osogo semelia kwae ayasto somira marikaya ningaki Musa achigete Yoshua Kalebu amona abantu barengi batamanyiri Samaria tabo akabatebya bagenda sense iyo Nyasae abaliyereto omwando marikago ntebya ngekero baso asumuki akanyora umukungu yo morengo mutayayi urekuru kwa Rahabu marikama na gotebo yo mintone nga umusubati uri akabayira akabagacha nganonyaba bisabare ko bariya babisati babanyoreta sengenjo nigo Nyasae yatumye tumusubati uri akababisa marikama na gontebya nga bonekere biro baso asumuki asengenjo yokorota omuchi oyo orengo omuchi oyo eriko kabasoye abantaba bagacha babwate chiri boti mali marikama na gontebya nga abantaba barenga bange bagacha bali no bwoba bagacha bali no mondoko bagacha basiretyo kwegena bagacha basiretyo gosemeria ngaye nabo nonya babwata moke babwata matunda babwata bimanyererio ngambaso imeyomochie lakini imeyabo bagatukuto kwegena na sengencho yake omwanjwa na sengencho yobwoba asengencho barocha abantu barengaria ebisakumbiro byarenga nga 5 ebi byateneine byarenge chinguru bwate chinguru chinene ekera abantu babaligeria mona maisho marikama na gontebyo mintone
nga bagachaga kuba n'obwoba ime yabo nonya bagosoka bagochase Musa bagachaga koleta amang'ana y'okwoboya. Haleluya. Oyo mintone ekero baligeria n'amaisha abo tibaligeretia sensemo y'okwegena mariko oyo mintone agontebia ase egitabu kia Abakorinto isano soma isano na ibere ng'atari asokorora korene nase okwegena eng'encho yaye abantu banyorire Nyasae bantu bamosemeire Kristo ale ime yabo nigo babwata amaisho ake moika barubuti bari kurigeria asa amaisho ake mobere nigo bakurigeria sensemo yake moika momintona marika mana goteba nyekira basacha bari baicha bagochaga goteba yaya eno twaso asaya mbuya mono twasoire lakini abantu barana banene ama montara na marito. Haleluya. Ama montara ntoko ya nyara ama montara nigebo era netimono nigamanyetese gimono abantu aba bagatugutogo semeria. Haleluya. Ingitage dokwana semambia bono antumbare asamagimabo batugutirogo semeria antumbara asamagimabo batugutiro kwegena korengana na maisabo haisiko marasa banyasae haba maisaime banyare kurigeria hegera baruguru tubanyashae barore bintu bya Nyasae inga unamarika gontebia asegetabu kyabagambi ngari tukerimo mosomo Nyasae oyore koro kwa Elisha ekiraba sabisa bachete batagete kumikomo moito mosomo Nyasae kale imeyema omosacha geasi asengenchera gwata maisa iziko marika manotebo mintone ngaga soime kale no bwoba asengenchoro lyaboisa. Haleluya. Kuri namarika manotebo go mintone nga ekiro ya igetebiro omosomo Nyasaye kwa namona geasi akamuzubura maisaye akarabara sense moyaye marika gontebya nga musachoria agatwara boremu. Haleluya. Andekero kene wachandekire andekero kene kuhangaikire na sengencho emeke okomyokia asengencho emechando okuri na maisao tolikorogo semeria asemambia bono na letra mangana maya asobosibwa ngo batebya ngatali asokorora tali asokorigeria tali asobwoba korine naso kwegena amangana Nyasaye kobekeire hayara manene amarika mahoteba asigetabu ekisarasini omusacho kwa mahoteno korokwa Kalebu agatenena oyo Kalebu amona Yoshua matekero Musa kwa nere Nyasaye motebinga bono kabomoremu haina engo chiko asaria na sando sigoro kwa kuratache ningo ekoba sao amarika otengo musacho yagatenena akamara okwana iga korine Kalebu agakiria abantu tibabaisa kwamereria Musa hagateba tigatogende bwango elinde toire enseria ekiagera intwe ntonyare kobwa enseria. Haleluya. Abantu babwa togo semeria omusacho yere nonyoro chabasacha baro nonyoro chabantama montare ngamanere imeya yagatworo semeria marika gontebe ngakabakiria. Haleluya. Asebire byo mintone igontegetenko manyina gotebya nga noina mangana narabantu barakoe ayara kurusha ko urogo semeria mangana narabantu barakoe harago itomo yotogenderera bantu mbare bakwanetwa mangana nonyene biasara tibagenderera na sengenjo yaki abantu batate tenenerete ekeore tenere omusacho Kalebu agateba ya yakirakiri inumangana inotingo yategerera akabakiria busi bwa Musa. Haleluya. Engencho yaenga amangana atari no kwegena ekero omuntu ndara koletera amangana atari no kwegena arakoe bicha eyetari yao kora tenene kobwato kwegena asa mangana omunuo narura tumye ko yakana marika mara gotebanga abantu balya bagende tamonere agateba indyo titokonyara kurwania abantu balya tobabuye. Bwana seviu engencho yaenga abasacha abarabo mbaro chukubwa igabarigeretia sense moya maiso bagateba ntokonyara keoso moyo mindone otirimboka bagaika bakase bakweroka mabururu bagateba baruna bakemono bagechaya nande buna bechaete abo maene abantu basoeta somochie mbali barenga mono kwegena kindage dokwano yo mintone ngeringa Nyasaye
niyagotara n'abantu babwato kwegena abantu bamusemeri Nyasaye abantu bagotara no kwegena abantu barori obugima bwabo hase igoro yake moika tiasumentera likorinda asigetabu kya tuligire Yoshua ngaki abantu bakwira saya Yoshua 14 Kalebu umusachi oyo 14 osoma kwa isano nemo egoteba nga Kalebu okoewa Hebron engaki y'abantu bande begesa gukya Yuda bakagenda ase Yoshua awogirigali oyo mobwabo Kalebu mushinto yefune omokenizi akamotebya numanyetaya omonene atebeti Musa omuntu olia onyasaye igoro yane naye kero tuarenge Kadeshi Parinea nje konya na akolire emyaka 40 ekero Musa omusumba bw'omonene antomete kurwa Kadeshi Parinea korota enseye 16 zitamateba abantu bali tuagendete komo bakagera abantu bakerusha moyo kore nenche ngaba omwegenwa asoko igwera omonene Nyasaye 10 onorora emyaka 45 ya etire kurwali tukoria liria omonene atebetie Musa amangana yu asengakie elia abaisraeli baiteta aseroro na omonene ondendire ngendrete koba moyo 12 tutume 12 yama otebaiga aseigo bono inga enseye yebitunwa eyo monene andierete ira ase tukolirianga nange 13 Yoshua gasezenia Kalebu musinto yevune akamomochie Hebroni okaba omwandoye haleluya henyencho yayenga ekeura twaro kwegena nga umusachi obono basoye asomochio bono gago sabe bintu biria nigakoewa asengencho yaki nigago siseniwa bantu bamenyira samarageria bantu bamenyira semechano na sengencho yaki eke obwobu asote ime yao hayengwa twaro kwegena bono nigo gotara kogwate mbenyinge lakini umusacho Kalebu marikago tebanga umusacho ori Yoshua akamusesenia korengana una kwane tuno kwegena kwae haleluya monesa bako inda doko manyanga Nyasaye ni yagotara n'abantu babwato kwegena Nyasaye tari gotara na aboba marikago tazetabukia okumanoka 20 yamo harisano zato ngaboba marikago taba ngaboba mangana bange tawutirimboka tiba kororo urwo wa Nyasaye engencho yanye krora twaro woba okwegena tigokoba ime yao nengencho yake okwegena otaba ime yao ebintu binde mbirota anyore asengenja marikago teba asegeta ukeba berenisano nemo ochakiraria omustario ababerani 10 yamo ochakira isano nemaria ego tebanga nga awonye tubwati okwegena tokonyara komogokyo monene nga newene tonde byenshugo cyasare oikatwaro kwegena nanda manyenga Nyasaye naro nanenero koena nengeria asekero yo mukomurangeria yasiga simambio mu mintone nane gotebanga sabanya Nyasaye wimiganda koboremu hako kwegena ekirara koengo yo kwegena nonyare kubwa nonyira matema yuko abere ogwetero mintone bia mono twenya sago seni asingi njolinganeri tworoboremu serio bwoba egere Nyasaye wimiganda anyale wosisenia nananya okora mangana maya bia mono asingi njogo tegerera nale kuireli bageri otebanga bia mono asingi gwategerere nande kwarorire linganeri twomona wosisenia ndakora maya kogosoka omoni na komentera sirita ya Yesu asamurita mna otebetie maritane mo aposto kusumutumwa Edwin Nyamera kuri kanisa ya Gethsemane Pentecost getare aligena na otoya kumusasima Nyasaye nyuma ntara kora tiango namba ya nesimi igere 07 28 74 77 93 ngirore 9 07 28 74 77 93 mbia muna singe njora ake egere tokwana munaye nsaba munaye asirida Yesu tiangire libagire senjogo saba asenjo bali bataite ko monyora Nyasaye asebire binasema mbie na gotebanga Nyasaye one mento kwegena egere ndusize ali obwoba
Nyasae tata bw'emeganda bia munasenge ncho yebirebi bia munasenge ncho yo ligereirie ekepindi ekyabo kamo na Nyasae omonene one Nyasae anosia sagotacha handekero kendo luteirwe mekayo bwoba okwegena kwae wasirire hono bintu binge taliko binyora asemambiye ningona musabire Nyasae omonene bwa Israeli onyare kumuigolera omokorera mangana manene haye kwaete kare buna Yoshua emwando bwenseria asense moyo kwegena asenjera yo kwegena omonene one musesenie sisenie abantu bao bakonyo omonene abaruarete baweni obonne bwa butara sebale aserieta lya Yesu Kristo omonene tuwasebera kwegena biamono ande biamono tigo omonene agosenie anda komende chinguru aserieta lya Yesu. Amen.